Twa Morisien, twa ki pe get sa video la. Courts Mammouth finn toultan soutenir lakominote. Me sa wikenn la, se gras a twa ki nou pou redonn enn sourir a bann zanfan pou selebre enn Nwel mazik. Le 13 ek le 14 desam, Courts Mammouth pou vers enn parti so profi pou l'ONG Anfen ek Wildlife, enn lorganizasion ki donn lafors ek lespwar bann zanfan an difikilte. Alor, kan to aste dan ninport ki magazin Courts Mammouth, to larzan pou ed bann zanfan retrouv zot sourir pou Nwel. Alor, pa zis gete. Vinn soutenir, vinn azir, vinn fer enn diferans sa wikenn la. Le 13 ek le 14 desam. To par li konte. Alor, pli to aste, pli to kontribie pou fer bann zanfan retrouv zot sourir pou Nwel. Courts Mammouth pe remersie zot pou zot sipor.